En á dögunum frumsýndi leikfélag Reykjavíkur í borgarleikhúsinu söngleik eftir þá félaga Ólaf Hauk Símonarsson og Gunnar Þórðarson. Og það jafnan mikill viðburður þegar að íslensku söngleikur frumsýndur og ég fengið hingað Pétur Einarsson leikstjóra. Velkominn. Um hvað fjallar þessi söngleikur þeirra félaga? Á köldum klaka heitir hann. Þetta segir, þessi söngleikur segir söguna af athafnamanninum Manfred Jónssyni, kallaði Manni. Hann að koma sér upp hóteli, byggja hótel, stórt hótel, 10 hæðir. Það allt hálkarað og á hausnum. Það reikningarnir kom inn í hjólburum og þetta þekkjum við allt saman. Bóðskapur mikill í þessu? Nei, ég reynin ekki. Ef maður vill, þá getur maður að leita djúft, sko. Já. Það alveg hægt, sko. Það þarf að leita djúft. Já. Pétur, hvernig borga leikhúsið í stakk búið fyrir svona söngleiki? Það ekki? Það mjög gott. Mjög gott? Já, þetta náttúrulega, ég má segja, eiginlega fyrsta nútíma leikhúsið sem byggt á Íslandi og sem að notar þá tækni sem að nútíma leikhús þarf að hafa. Og þarna hrings við flugkerfi og pláss til þess að gera hlutina. Þetta þá tæknilegasta sýning sem að hefur verið sýnd á Íslandi kannski? Nú skal ég ekki fullur og ekki taka stórt upp við en ég held að ég hef aldrei komið nálægt flóknar í sýningu. Nei. Þetta ekki erfitt, Pétur, fyrir þig sem leikstjóra að mikil breyting frá því að stýra leikriti til dæmis eða söngleik, nú þarf þetta að samhæfa þarna leik, söng og dans. Þetta ekki erfitt? Já, í rauninni það sem að allavega í þessu tilfelli var ég mjög heppin, ég hafði svo gott fólk með mér. Það mjög dansahöfundurinn Lára Stefánsdóttir við unum mjög vel saman og hún tekur í rauninni af mér daltinn hluta, þó að við tölum saman hlutina þá tekur hún af mér daltinn hluta þannig að, og ég hafði fína menn í tónlistinni þannig að ég var heppin með hvað það snertir og það númer 1, 2 og 3 Nú eigum við mikið af góðum laga og rithöfundum, gerum við ekki allt og lítið að því Pétur að þínu dómi að búa til söngleiki? Tvímælalaust, það við getum gert miklu fleiri söngleiki sjálf hér á landi. Það við bæði efni við og lög. Já, og það sýnir sig líka að íslensku leikritin og ég held ekki að íslensku söngleikinni, þeir eru vinsælli af því að þetta er eitthvað sem að fólk, efnið er eitthvað sem að fólk þekkir. Höfðar meira til okkar. Já. Þú ætlar að leið okkur að sjá eitthvað úr þessari sýningu, söngleiknum á kvöldum klaka. Já, það alltaf erfitt að velja, þetta er hvað, 19 lög held ég. Já. Og eiginlega ekki þeirra skilt hvað öðru liggum mig við að segja því að Gunnar Þórðarson svo fjölbreyttur og hann verið í stöði já, en við völdum lag sem að Brynja persóna sem heitir Brynja syngur þegar hún kemur á hóteli til þess að bjóða manna hjálpanum lána hann svolítið pening til þess að reka hótelið og koma því upp og þessi karakter með henni er lagskonur hennar það Lissi og Dissi sem við köllum gjarnan fylgjur og þær sem að flytja þetta eru Hanna María Karlsdóttir Ragnheiður Arnarsdóttir og Sigrún Edda Björnsdóttir og þetta lag heitir Fjármagnsleysi Pétur, ég þakka þér fyrir komuna og jafnframt fyrir sendinguna við sjáum brot úr söngleiknum á köldum klaka gjörðu svo vel Fagt og fjöllin há
En fjármagnsleysi gerir okkur örg og smá Magleysi, magleysi Dinner.